Ya, nah. Besik. Ih, nah, lamun jak dadua. Jak dua, jak dua. Dum né nyanan, nah. 50-50, oké? Nah, jawab malu. Apa ada busan pertanyaan cié? Atribut? Apa atribut yang digunakan pria saat ke pura yang ada di kepala? Dong. Dong. Ba nempo. Nempo, né. Sing dadi nempo. Nempo. Nempo, sing dadi nempo, né. Apa jawaban? Dong. Ternyata kéto bahasa di Klungkung. Nggih. Mana, Babe? Cai daripada nguing, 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 nguing. Udang, né. Udang, Mas, ya? Né Léna sing ada? Ada. Ada. Cie, cie, né di mana, cie, cie? Apa madiman? Né bagus jawaban. Apa? Ada buin apa? Karo wisto. Berarti cita-cita mangku. Nah, kebang, Bu. Udang, aduh. Kata lain udang ada, destar ada. Nah, inget ada mani pelajaran pasti ada to. Nah, né kebang, Bu, jani. Dia majak dadua, nah. Engkén. Wah, bahaya. Kan tadi mau negak, tadi negak. Engkén. Di dompét ieu nya mah. Cicing ciponal. Wis jangan lihat. Nih, Bang. Sing. Bos, makasih gitu nah. Yo, yo. Wéh, mai, Bang. Eh, duh, duh. Cicing, eh, bodoh mau pesi pada seket. Bos susuan. Cang bercuriga, cang léak. Uang bin 100 kok. Nak kéné tuni, Ndal. Awak kal ngencak ke kéto yo. Nitip jep dompét, tileh di tas awak ka. Tuh bisa ke marong ke misi 400 ribu. Oh, nyanga apa mai?